Tahukah kamu mengapa kucing mendengkur? Kucing suka dibelai. Apabila dibelai, kucing akan mendengkur karena hendak mengatakan bahwa belayan itu terasa sangat enak. Jika belayan dihentikan, kucing akan menggosokkan badannya ke badan kalian dan mendengkur. Dengkurannya hendak mengatakan agar kalian terus membelainya. Nah, itu dia adik-adik kenapa kucing suka mendengkur. Sampai jumpa di video selanjutnya ya.